Hello everyone, jotono dipor kaham, hwnkhe chwng tini tamo khaino nukha, hwnkhe chwng tabuk muya phainani thangwi tongo. Ang kunu phano twlangya, bai sora thangwi langa twlangwi thangsinai ta. Naitongdi chini bwrwi rok chaya chaya, hwnkhe chwng borok muya phai norok nukmano. Hwnkhe guys, norok bai bolongo phai se malai sio naidi, muya aswk se phai paikha. Hwnkhe ang tabuk muya naituk tongkho, iko naidi chini muya bagan. Oro muya chikon chikon khe rajak tongo do, hai phano oro muya kwbangma tongo. Bising bising habwi naikha khe muya kwbangma. Iko naidi. Busu thaske achaijak. Je jaga muya phai tongmani hwnkhe chwng tak kaisa jaga nainani thangwi tongo, tak kaisa bagano ta. Hwnkhe chwng aro hwnkhe phaikha langa o de, hwnkhe chwng tak kaisa bagan phasing thangwi phaina nai tongma ta. Hwnkhe muya o de phaibai kasagra kha, norokno gari o thangwi phunukgwino bwswk mankha, hwnkhe phaibai teisa phaiphinai. Hwnkhe iko gari, norok nukmankha na chini gari. Hwnkhe chwng ta aro kisa bathakgwna ta gari o. Satung tang tang se naila. Juta kajakya. Juta kaya gari himtong. Eko bai khe tharik muikhum khagwi tongo. Iko hwnkhe gari o sokphaigra kha. Gari o phaigra kha hwnkhe chwng tabuk oro kisa rest khaiwi teisa muya phainani thangphinai, bai khe phaiya kho thalik muikhum tanwi tongkho. Hwnkhe khe bo phaiwi chwng teisa muya phaiphina ta ayang tola phaisingo hwnkha hwnkhe norokno bwswk muya mankha phunukgwna naidi. Hinkhe eko naidi bolongo phaimani muya bo mankha, thalik muikhum bo mankha, eko naidi chini kwtwma. Hwnkhe chwng garingni o yang tola phaisingo muya phaina thangsingo. Hwnkhe chwng muya phaina mani muya phailiya, hwnkhe chwng ta nogo se thang tongsigo. Satung swkang khe ayang chwrai bwsa kabwi tong hwnwi nogo kiphilwi tongma ta. Phaibai ako bai nogo phaiwi chwng tabuk para o thanai mwnaini chalani bai tongo, hwnkhe para o thana nai tongo. Hwnkhe chwng pai paibaikha, chwng tak thangwi norok bai malainai nai tongdi. Norokno lamano hoite phunukliya, tam bagwi hinkhe mobile da romnai chwrai da bamnai wng thango, abagwi phunukmaliya. Naidi ani bwsa para phaimaliya thwng tongo bini babu bai, hinkhe iko ani mwnaini bwsajwk obo khe 1 month karok, hwnkha khe iko naidi bini mami se bam phaio kha ani mama no kanchwlwi rok khulugwi rwkha ta kolomjak hwnkhe ba bini mami bono mwsai phunuk tongo naila. Chwrai bwsa hwnmani kisa nukha khe na bini maya khaijago, hwnkhe chwng tabuk Jirania bazar o se thang tongo kha gift nana bagwi. Hwnkhe chwng Jirania bazar o gift nana phaijak mwnaini bagwi. Hwnkhe gift naigwna norokno phunukgwna tamo gift na to phunuk manglak hwnkhe mwnai tei ani video nai tonglak di bangkhe. Bono bobo nukha khe o bai ano kha tei siki rwna rok hinai se abagwi gift nagana naidi ang ri kankhe masa tei rok ri kankhe. Hwnkhe iko naidi chwng gift select khai tongo, hai phano chwng oro gift naliya, Champanagar se ma thangsio o jaga dam hinwi Champanagar o thangkha ta. Obo khe ani mama chikon, ani mwnaini bwsajwk. Naidi ang bono haino rokorwi mwthang tongo, tamni hwnkhe bo kolomjak hwnkhe ang atwi kheno rokorwi bono mwthang tonma ta kisa. Hwnkhe chalai nang thangnai hwnkhe mwkhango powder thaiya khe kunu wngya hai da. Hwnkhe bui sitrajak ano belasa. Hwnkhe kisa sajak naikha mwtang khe abo ani bai. Hwnkhe bono norok sini maya wng tongo, ang norokno sini rwno. Tini imango nwng bai malaimani hinmani ah jagani audio producer se bo, hwnkha khe tei ah gan ni writer bo bono. Nai naidi aro tag khaijak tongo, nukmanai bini bumung Donu Debbarma. Oi, ani bai bo kalbar thanai tongo, 20 taka rang rwdi. Sabo lengna tongsa borok lengano ta. Aw, borok lengnai, ang bo saimanya, hai phano bo bo koi tino. Nini amte music video khainani ba, jekunu short rok koko khainani hwnkhe, yang yang okhana nango, thana nango, nogo simi tongo, kunu khaide ma ba. Abo moi chwng nokhola te. Nini views manmani. A piya, a piya ya tam se mini piya tam khai. Hwnkhe norok khwnai mankha na bai tamo sa vlog khaina khe haino chengra diba haya diba content kaham khe se borok rok naio haya diba content hamya khe borok bui naina ba hwnkha khe content kaham khe se bui naithok jaknani content sitra rokno le nwngbo naitongdi sapung sapung achugwi. Hwnkha khe aborokno bo phwrwng tongo tei video khaina khe kisa nok rokni rokorwi khaina nang hwnkhe se views rok kanani ta bini kok bo soino ta. Hwnkhe nai tongdi ang mwkhang le taibai mwkhang le taibai norok bo malai. Hwnkhe makeup set khaijaknai spray rwkha khe no ani almost makeup complete wngkha ta hwnkhe naidi tini ani makeup khaimani bahai nangjakha ang oro sudu foundation hwnkhe night cream hwnkhe kisa eyeshadow phulkha aswkno ta hwnkhe ta kisa eyebrow set khai tongkha. Sitrani hai dukhe sini Tiprasa rok hai se mokol bol se nukjakya hwnkhe. Naidi ani makeup look bai wngkha tabuk khe ri select khaina se phai wngkha obo da kannai obo da kannai hinwi norokno phunuk tongma ta. Hwnkhe bai sao. O puila o namani no kandi hinwi hwnkha hwnkhe ang abono kansinai ta hwnkhe. Hwnkhe bai sai tongo obono kandi obono naitongo hwnkhe ang abono kana naitongma ta hwnkhe. Naidi norok bai ri kanai se malai sinai. Hwnkhe eko phatsa khe ri se kanai nagrakha ang. Hwnkhe bahai nangjakha makeup look bai ri. Ang pai pai gra kha tabuk chalai nai thangna se. Pai maya kho gota kho mwkhang sitara khai. Kok maliya. Bo bang thangkha. Bo tabuk. Hwnkhe bai song se paimaya hwnkhe ba ang kisa norokno phunuk tongma ta ang tini bwtwi khe paikha bwtwi khe sajwkha norokno phunuk tongma ta. Gift nana se pokjagwi pai paima se gift nana pogwi teisa gift na phaina ma phaikha hwnkhe borok khe to thangkha thangkha lama ano naising tongo nugwino. Hwnkhe je phainai hama jaga se sokpai tongphaikha hwnkhe norokno phunuk tongma ta hwnkhe lama o to andar gundar wngkha bwtwi khe phunukna bahai hinwi mankhe aswk lama rok him phunukha norok bo selajaknai hwnkhe tini aswk khe video kolok wng thangkha ani video no skip khaiya karwi naidi norok naina ta pokdi hwnkhe norokno eko kanya phunukha tabukhe kanya hwnkhe. Bini bo sikla jibon ses ta mwnaini. Hwnkhe ko norokno phunuk tongmani yang yang. Hwnkhe chwng nogo sokpaigra kha, hwnkhe aswk borok kwbangma aro video tisa mani ang mai mui chai phaipaikha chwng. Hwnkhe ang bwsa khe mwkhwrwi thangjak. Bini dada songwi thwi tongo. Kanai bini dada songwi thwi tongo naithok. Tam khe asa ha. Thochi rwjak khai bubu khai. Ang bwsa khe thwi tongo eko. Hwnkhe norok bai paiya koi malaino naitongo. Ri rok khulugwi ta paiya, ri khulugwi malainai ta. Hwnkhe ani bwsai gari chalokma naikhe nang tini. Lama se nuhorya le. Nwng kola, nwng ko. Seat bai khe bwskang twrwngsa. Gari chalok thak bo se. Seat bwskang twlangma se saimaya. Ayang se bwskang.